Espero que estén muy bien. Vamos a escondernos en las escondidas en un bosque, amigos. Un bosque. Sí, está grande el boscote. Y ahorita les digo cuando ya estamos. Vamos a jugar las escondidas. Bye. A mí me tocó contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 29, 30. Subilico. Ese pendejo corrió. Ese pendejo corrió. Ya no sé por dónde va. No sé por dónde ganó, güey. Eso no. Voy a regresar al principio de donde estaba. Te lo grabo cuando esté acá. No lo llevo. No voy a cansar. Ratito. Porque me cansé. Amigos, todo por hoy. Que los cantamos y que veo que les ha gustado mucho este video. Bye.